Khaka hin a dang a bawmtu ka van kal rih lai. Bawipa ca innkhaan pakhat, about one room for God. Biathlam a ngan 21 a hme pathum ah hin Pathian umnak inn cu minung sinah um cang ti. A hlan ah cun khuidah rak um kha puan thlam ah, a hlan ah cun khuidah um kha kuang ah, a hlan ah cun khuidah um kha Jerusalem ah. Mah kha si ti loin atu Pathian innkhaan pakhat. Number one kan chim dingmi Pathian umnak inn cu minung sin ah um cang, minung chungah um cang, nangmah le keimah chungah um cang. Korin kuat nih ngan paruk a hme hlei ruk. Kanmah cu pei Pathian biakinn cu kan si cu ti. Sunday nai pumhnak i Pathian biakinn si lo, nangmah biakinn si. Minung biakinn si. Te ṭha te ruah cun Sunday kan umnak biakinn khi zeidah si? Minung biakinn si, Pathian biakinn si lo. Zungzal in umnak si lo. Zungzal umnak in cu nangmah le keimah chung tu in a thlarau in um. Thawhlawm thlacam an kan thiah i kan i thawh riangmang i Bawipa, cheuhra cheukhat cu keimah ta a si na ti i ka ka inn ah rak pu na ti kan rak pu te te holh daw ngai thlacam mi na tu tiang kan um te nan chata nan si cio lai dah ka zum. Sunday nai pumhnak khi nangmah biakinn si, Pathian biakinn si lo. Nangmah le keimah nih Pathian kan chawnhnak si. Ti hna zong kha hmailei van i fiang hna seh, kan thlacam hna zong kha van thleng cang hna seh. Korin kuat khat a ngan paruk a hme lei kua pakul nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si ti. Hi kan pum hi Pathian umnak innkhaan pakhat si. Thiang Thlarau umnak innkhaan pakhat si. Korin kuat khat a ngan pathum a hme hlei ruk Pathian biakinn nan si kha nan hngal lo maw ti. Sunday nai pumnak khi Pathian biakinn a si lo. Nangmah kha Pathian biakinn na si kha rak philh hlah. Zephaniah a ngan pathum a hme lei saria Pathian cu nan chungah ralkap bantukin a um te. Keimah nih ka chimmi si lo hi Cathiang nih chimmi si te. Pathian cu nan chungah ralkap bantukin um te. Cu sullam cu ralkap zeidah tuah? Hriamnam he zei he ral tukpiak dingah a kan kilveng, a kan zohkhenh khoi in kan chungin. Cucaah tu Pathian kan na chungah um i hawikomhnak na tuah tikah khan hmunhma kaa kip ah tuah awk ṭha lo. Hmunhma pakhat te ah caan caan tuah. A caan te zong kha caan hmaan tein tuah. Lamkaltu a ngan 17 a hme 24. God does not live in temple made by man ti. Pathian cu minung i sakmi biakinn ah ummi a si lo ti. Sunday kan i pumhnak khi Pathian umnak inn a si lo. Natein khika khan a rak kan ton khawh ve. Zungzal umnak si lo. Zungzal umnak ti cu nangmah le keimah. Cucu Bawipa ca inn khaan pakhat cu khoika dah a si? Nangmah pum le keimah pum ah. Matthai ngan 12 27 in 28 Pathian pennak cu nan sin a phan cang ti. Luk 17 20 in 21 ah van bawmtu Pathian pennak cu nan chungah um ti. Pathian pennak kan timi, Pathian uknak kan timi kha hi hodah si kan Pathian kha si ko cu hika na fiang tuk. Pathian cu khoidah um? Na chungah, ka chungah. Zei in? A thlarau in. Cucucu a fapa neihchunte a peknak sullam kan chungah rak um te dingah a cung ka van chim cang kha. Mary nau inn a kawl amah umnak dingah. Cucucu Pathian ca innkhaan, Pathian ca room pakhat. Hebru ngan pathum a hme paruk Khrih cu Pathian inn a zohkhenhtu fapa a si ti. Hmun hnih hmun thum ah Jerusalem an i bochan tukmi an zohthla tukmi kha ṭhet ulaw ni khat ah ṭhet ulaw ni thum hnuah ka tho ṭhan la ti kha. Cun na pum ka pum hi aho zohkhenhmi? Jesuh Khrih zohkhenhmi. Khrih cu Pathian inn a zohkhenhtu fapa a si ti. Pathian inn cu hodah a si kan ti kha ka zaw a cung kan rel kha nangmah le keimah. Zeitindah zohkhenh kan chungah a um a thlarau. Efesa ngan pakhat a hme 22 23 ah Khrih cu Khrihfabu lu le pum ah ser a si ti. Khrihfabu ka dirh la tiah Peter a sin hna chim kha te. Cucaah a taktak a hmaan taktakmi cu Khrihfabu timi nangmah le keimah kan pum a si ko. Biakinn kan i pumhnak Sunday khi cu a group in kan i ton khawhnak, kan thangṭhat ṭi khawhnak, thawhlawm kan pek ṭi khawhnak i sakmi kut i sakmi si ka khin Pathian a um taktak lo zungzal in. Ka nawl rih lai, van i theih pal hlah u. Zungzal in khi biakinn ah um lo. Nangmah le keimah chung tu in zungzal umnak ding ah ai thim. Cucaah thisen dih i a cawknak sullam cu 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 si cu. A tang hin a bawmtu tampi kan van rel te la. Johan ngan hlei li hme pukola Jesuh nih zeikin I am in my Father and I in you and you in me te Jesuh nih. Ka pa kha a chungah ka um, ka chungah um. Nannih zong kha ka chungah nan um, nan chungah ka um ve ti. Translate tampi zoh tikah. Cucaah Pathian biakinn na pum ka pum hi Pathian umnak biakinn si caah a zohkhenhtu cu Pa le Fapa kha an si ko. Thessalon kuat khat a ngan pali a hme pathum pali ah nan pum cu nan thianter awk a si te, nan pum cu nan uk awk a si te, nan kilven awk a si te. Zeicah Thiang Thlarau biakinn si, zeicah Pathian biakinn si, zeicah Bawipa ca innkhaan pakhat kan timi, room pakhat kan timi cu na pum le ka pum hi si. Cucaah zeitluk in dah hi pum hi kan zohkhenh awk, rawl kan ei tikah zeitluk in dah kan ralrin awk. Kan pum hi phekanak ah kan hman lengmang. Kan pum hi zudinnak kan hmang. Kan chungah Pathian um ti hngal loin thil dangdang tu hnawmtam tu kan chiat. Kan pum hi Pathian umnak innkhaan a si. Kan pum hi Thiang Thlarau umnak innkhaan a si. Cucucu zarhkhat lawng ma si lo, a zungzal bak in ka hi tak a nun chung a um peng lai. Cucaah tuzan lei kan van i ruah dingmi a phichuak answer cu zei thil dah Zeitindah Bawipa na chawnhnak ding ca innkhaan nai tuah ve la? Zeitindah na pastor ca zeidah na tuah ve la? Nan khua evangelist ministry Pathian rianṭuan min an rat tiah na innkhaan rak tlunter ding kan sawm. Na tirawl rak hrawm ding kan sawm. Na neihchiah rak hrawm ve ding kan sawm. Hi vialte a tuahmi vialte hna hi thluachuahnak an co dih. Khi tang ka rak lan rih lai. Ka zawn ah hin chanrelnak kuat khat 28, a ngan 28 a hme pathum Solomon le David nih Pathian umnak ding temple rak ka sak piak u tiah hal hna i an pa fa nan sak te. David kha a senh lo nain David nih kha saknak ding vialte kha a timhlamhtu cu David si. Cucaah ai tel ve ti khawh a si. A satu taktak cu Solomon lawng kha a si i Solomon tu nih khan kut in a sak. Khakha Pathian zungzal umnak si maw a si lo. Mah kha temple pi cu hrawh a si cang kha. Cu hrawh hnuah Jesuh nih ni thum ah a tho ṭhan i khoi ah dah biakinn cu a sak cang nangmah le keimah. Cucu cu anmah umnak dingah an thlarau in an um khawhnak dingah cucu Bawipa innkhaan pakhat, Bawipa hmunhma pakhat a phun tampi a tanglei kan rak zoh hna lai. Eden dum ah Pathian nih Evi le Adam a rak ton tawn hna ti. Hi Genesis a ngan pathum zanlei sang ah Pathian cu dum i ai chawh kha an theih tikah thing lakah an i thup. Kha ka van rel ti la lo. Hmunhma pakhat te ah kan Pathian nih hin a rak ton lengmang hna ti hi fiang. Ka cucaah Pathian ton na duh ahcun inn neimi na si cu room pakhat te kha i tuah, thlacamnak ah tuah, Bible relnak ah tuah. Kha sawm kan duhmi. Pathian rianṭuanmi na si cun pastor hna na si maw, office te nei ne na kha office kha thlacam Bible study nak bak ah hmang. Cuti i thianghlim tein na hman khawh ahcun cu room cun thil tam tuk vawlei cung ki liam mipi hna ca chuak lai. Solomon le David nih innkhaan an saknak Biakinn pakhat an ka sakpiak lai i cuticun an lakah ka um lai ti kha. Cucaah biakinn i Sunday kan i pum cu Pathian hi kan lakah a rak ra, a um thai lo. Chikkhat te kan i chawnhnak hmun a si. Biakṭheng an sak i raithawinak in an rak ton chikkhat te an vai chawn. Puanthlam ah chawnh an duh tikah Pathian kha puanthlam rak tlum i cucun an chawn. Kuang Pathian kuang ah cu ṭhiamṭhiam. Cu hnuah David le Solomon nih temple an van sak cu temple cu hrawh ṭhiamṭhiam a si. Cucaah Pathian cu khoi ah dah um? Na chung le ka chung ah ummi a si. Ka van lan thluahmah lai. Samuel kuat nih a ngan pasarih a hme pali in paruk. Bawipa cu Nathan sinah ra i va kal law ka sal David kha Bawipa nih hi bangin a ti, ka umnak ding caah nangmah nih inn na ka sakpiak hnga maw tiah David sinah ruahnak rak hal. Kha hnu ah David nih saknak ding a tuilim lam a tim lam i tam lam i cu hnu ah Pathian nih na kut hi raltu mi thisen tam tuk na chuah caah na fapa Solomon tu na sak te lai ti te khan Solomon sin a rak hluan i a bupi in Pathian thla kan va cam khawhnak ding ah te khan kan Pathian an lak i an sinah um thai lo an rak i a rak luh chuahnak cu Galet biakinn hi a rak chuahnak a si. Natin chim ka duhmi cu a taktak i zungzal umnak cu nangmah le keimah pum chung Bawipa ca innkhaan pakhat timi cu hi na pum le ka pum hi a si. Tunai khat tam nawn ka van chim cang. Ka zawn Korin kuat khat a ngan pathum 16 te hna, Korin kuat hnih a ngan paruk 16 te hna, Luk 17 20 21 te hna a tang in kan rak rel hna lai te Pathian biakinn kan sinak, Pathian kan chungah zungzal in a umnak. Kolosa ngan pakhat.